สมัยในช่วงลงตั้งเรนี่เอาฮันนี่มองมันดูผมมองแล้วบาดบุญเนี่ยถือว่าปานกันอันนั้นยิ่งชุกเชยไรนะเฮ้ยบ้านในทำเบี้ยปลาเชยรู้จะให้เนื้อขนมกับไอ้ใบดงหรือบางชิบรอดทำไมจะตัวเต้นลบยุ่งลำปีกใครสาปาบากาซีเอลบีดีเจจะให้ไอ้ซัวทำไม่มาดอกมันจะนั่งดอกกับไอ้ป่วยนั่งเบี้ยโยเรื่องนั่งมาทัวร์เสียบุตรยังยิ่งแช่มองยิ่งทำทางมองบ้านบ้านในทำเดินยังบีกบุญรอสิอ่ะดอกลอยใหญ่เช่นปีขนมได้กับเอาใหญ่มีนลอยสมัยเธอเดิมอะไรนี่ยังเคยทาเพื่อที่ไปช้างบาคีออกกบันยิงให้ใจมันนะบาออกกบันยิงให้ได้สมบัติได้ชู้ลูกบ้านตะเซ่ในเลือดพอระบาดลูกในเลือดเพ่ในบาดลูกในลูกปลายช่องในลูกเล็กในเปียกมือในทาเชิงคุยบอบใส่บาบรรลุเพลิงแดงดอกตื้อบาจังอะไรนี่เพื่อที่ไปช้างออกไอเลนให้บาออกไอเลนให้เอาไว้ได้ขย่มมันนัดนัดคลังจริงๆนั่นคือทาปู่อสังหาไอ้เนื้อกระเรือบอกหมดนะบาเบทโรตะกิมโกมันนึกจะทัวปาตะกรรมบานลุยใจในโจครับก็บาอะไรนี้จับน้ำตัดได้บาตัดบายให้บาให้คางเพื่อกีซองสีนั่นกีจุกใจหดบาเก็บประกาศจุกใจหดบาจุกใจตั้งปีเมียนกันนะปะหดดอกกันนะปะจุกใจตั้งปีเนื้อขนมสกหดดอกรถจ่อกุบบาจุกใจหดบาจังอะไรนี้ยมชลาวิเตอร์เพื่อกีช่างเป็นต่อดอกเบี้ยซีเอ็นซีเอลอัมบีเบียกเกิดมาเตี้ยโอเคโอ้โหบ่าแล้วนี่ยืนอย่างไรกัดมุนนั่นร้องได้นะเปรย์มันนะบ่าปิดรูขยมตามมือเวสบอกเราว่าเราไปช้างคือเบียดาเตะเจาะนั่งง่ายบ่าแล้วนี่เบียทาเบียเตรียมเตี๋ยดอกใส่กี้ซีเอลอัมบีน้องเชนจะเตี้ยบ่าไกลนี่มุนของโจดอกประเทศนบัตเข้มเล็กจุนบ่าเปรย์มันติดจ่อบ่ายืนอย่างไรเดี๋ยวใครทาซีเอลอัมบีนี่เป็นเมียนกัมพูชีลาวพม่าเวียดนามCLMB นี่คือพัดดาวสำคัญตัวเลืออาเซียนทำไมนั่งอาเซียนจ้ะบ้านในทำไมบ้านในทา CLMB นี่คือชีอาเซียนทำไมอาเซียนจ้ะเขียนเป็นผมวยเป็นเต้เขียนเป็นไทยเป็นไอซ์ไอจังตือนะเป็นปีปีเป็นไอจังตือช่างอาเซียนจ้ะเกิดท้าเกี้ยชีอาเซียนได้เป็นการอภิบาลไอ้บุญปฏิทำไมได้โจกราวนี้คืออาเซียนได้การอภิวัฒน์นั่งเมียนกับรัฐยิ่งแจ้งอาผมวยกี้เนาะเตรียมจอมไอ้บุญนั่งใบสหประบาดกาขี้นี้ด้าไอ้ตอนกี้แจ้งซีอันซีอัมเอลวีนี้เบียดทัดในกราวชัดนะพ่ออาเซียนทียิ่งแจ้งปุ๊คู่ประชังจนหรือยงย่อนั่งมาเลี้ยงเข้าไปขอบทุกคนเลยบ้าอันนั้นยิ่งแจ้งสมเด็จจุ๊ดนะเบียดคอปี้ซีเอบีดีทีเอในยังมีหลบบ้องปฏิไอ้ในจอเคลียนะอันนู้นอัดมีดีตอนนี้อันนั้นจังสมิบจูนอันนั้นยังใบกัดมุนหายบ่าไปผู้ไปตายจอดได้ไอ้เลี้ยงมาหมดบ่าอ๋อหันลิ้นมองมาส่วนใบในโจลิ้นมาขบันนี้ดออาวุธเชนได้ไอ้มองอะไรฉบังมาต่อที่นี่บ่าเชื่อนั่งคุยปอบใส่บ่าไปรถเพลิงยีชวนเจ้าแล้วนะเชื่อยังไงนะบ่าจังช่างสมิบจูนไปบัดรองทิศท่าซีเอลอัมบีนี้คือจะกันสาปบัตรการในมุ้ยดำไปจุ่มรุ้งเศรษฐกิจอาเซียนจานนั่งอาเซียนทำไมอาเซียนทำไมยืนเติมโจกราวไอ้กี้นี่ประเทศยืนกาปิบอดเวียดนามกับรัฐอาเคปมวยมุนโอเคทัดนู้ขนมกาปิบอดท่ายืนมีกับรัฐแบกมาในท่าหงจ่ายยืนก็ซื้อจึงกี้เนี่ยประเทศประเทศยืนก็ซื้อจึงกี้จังบุญนั่งยืนกันสาปบัตรการนี่แต่เมียนจะป้อนก็ช่วยอามเร็กก็ช่วยก็ได้ขังช่วยนะบนยีพวกคู่ลงมงชูยมอันนั้นเบอร์เบียนยีดอปนั้นดอกอาเซียนกับวัดชาลอมได้จ้ะดอกกัมพูชีเชนที่พันตีพมลูกได้จ้ะเธอเราบอมปวดได้จ้ะนะอันนั้นเบอร์ยีเลยพวกคู่ชูยมอันนู้นนักจังสิบเอ็ดจุ่มไปมันติดบ่าเบียร์มีกระไรเลยนี่เบียร์มองเตยฉวนนั่งไงบัดเตยฉวนน้องเบียร์ปลาเจ๊ทุ่นมองยิงยีสกัดเฮ้ยนักเรียนมันนะแล้วยิงโจตอนกาไดรีเราทาปิบาสำหรับดอกกันสาปบากาซีเอลบีดีเจเอนิเชนตีมุ้ยยมสังเกตเคลื่อนขาเพี้ยกีไปช่างเกยใหญ่ชาเกยจบใจใหญ่อาลักไพรมัดไอตีอัมพ์ปลายยังปั่มมุ้ยอ่อยเนี่ยช่วยเพี้ยซานก่อนที่จะตาเพี้ยกีไปช่างจบใจด้วยอ่ะไปเดี๋ยวเบียร์ใหญ่แม่เนี่ยเบียร์ทาไปทัวร์ปาตะคำจบใจใหญ่อาลักยังไปเพี้ยก่อนที่จะจบใจเดี๋ยวเบียร์ใหญ่แม่เนี่ยจมนัด
đại nhóm bị phiền chút bong ôn bảy mất hai dương bị phiền xa nên ngọc nhé cứ phụ bia bà chơi nơi trăng ấy bà chơi nơi trăng thả nơi bê đại bia bằng phò tập bông bằng phò tập bông á bảy mất á về nô dương khơi tha miên nẹ cho ruộng thưa ba ta cam cha hơn chẳng nơi của rế chẳng nơi ở địch cái bê đại dương bị dối tử thưa ai bị chia bỏ luôn dối bên này bị chia rồi lục dối đây của rẽ thuộc ba cái mà đang chết anh em lấy châu này anh em lấy châu này châu và hai chiếc mà thấy thế rồi đây là mụn đó tập bên sập bạch này châu lục tay của rẽ đi ở hà linh mà đừng có máu lấy bạn buồn nhé thưa bạn cảm anh ấy dễ hơn chụp chơi lấy nha hết bạn này tham biết bà ra chơi luôn ta hai nơi không có ai bên đâu rồi bà chia rồi hôm nay chỉ tôi tới lục dối làm pick cái sạp và bạn cá sĩ ở bên đi chơi ta hai hãy xua thả mắt bạn đó bởi chẳng đánh đó có ai của ấy nâng bia dô rừng nâng mà thôi chỉ ở bút dừng dây chạy mong dây trăng trăng mong ba này chặt bờn thì dây bị cái buôn rô xí á đó lôi ấy chân bị khăn đầy còn ai ấy miên miên lôi rồi mẹ thương đàm à nó lôi này miên thương đàm bỏ xí nó nhức đó chân màu ấy biết ba này ở xí thiệt anh ấy dừng dây bị cái buôn rô xí ta đấy thế là anh dây bởi anh chẳng anh lấy nè cách xa còn ba ca sĩ ở bên đi thì ấy nè rồi hôn mà đòn máu nè ngay nè vì lên tới chia cả phò phò thai cả sầm rách đó đấy cứ chỉ chăn kẹt bỏ đi rồi tha bị ba lý chia chuẩn mất chi mùi anh cả phía bên đây mà anh cả phía còn mất ok sao đó chẳng dương mà to về phía xa như thiệt nè chẳng chẳng nói em đi làm gì chứ nè thế ắt chứ nè thế bia tranh là hôn mà hơi bơi để dây bị tranh play mất bà tranh tăng pi ai cho bắp trên chiết mùi nè bia tranh tăng pi miên bắc là hôn luật cao cục hay bên đây ta chụp chơi ơi dương chụp chơi ơi ha kia tranh đâu và trang đang play chi phu nó là chỗ có tranh à lấy mà cách hai ba mặt ca CLB đi để đi bị tranh thôn riêng trong chuyện à khỏi đi tranh thôn ạ tranh thôn thoáng ấy đi muối phải chia bò lót phía trang lục ban dư làm pi cách xa bà cá sĩ ở bên đi thế này hả hãy xua tha cho bơi chia bò lót dù là cho mấy đó đó tèm đó bà mày không ao nhà ăn dù lắm nơi lông chưa phụ ai tiền nè bà này tham ấy bà này tha còn lút lương chào tèm đó chưa gọi bọn sài à nó dưng thì dây bị chậm bà chỉ mùi nè vậy mất ai phía đấy phụ bị chán nha chán trong tha dân cho phiệp chạy sẵn anh để phụ anh nhu nhung từ bố ngó mình nó cho luôn thua ba ta cảm hẹn nhất là thua sổ mẹ tại cao phê đấy miên ca phần chốt ta đó bà chia bà rốt vì thân hạn động đoàn vì nè chúng nến vừa ai bà chia bà rốt chốt trên phụ ai kiên cơ mà nó thua ba ta cảm nơi cửa đấy chạp đàm thuệ lẹ phì mở rối nó xong phầy đó phê xảy ra chô luôn chơi tay cửa đấy nó khởi lắm mà nó buồn nè nó lại chạy chụp chơi mấy bữa ấy chứ bữa phì phì mở rối làm cho mà buồn phì mở buồn làm cho mà mất là nó bài chụp chơi bởi ấy qua tạc cam tăng viên mà đưa trở thật mong đưa thích ấy năng hay là thay chung chế này anh cứ biết với mình nó nói chân dễ dân bị phiết đau lâu xếp thêm đòn bà đấy à lấy dân châu đòi chồng nói tìm bầy chồng nói tìm bầy ca đại đọ cạnh xã và bà ca sĩ ơn bị đi thể đi tránh cứ xa nừng chuối và chưa bỏ rốt sâu trăng đại là rong cứu đại ca nhu nhung là bác phụ chưa để dùng cái gì nè sao mai đây chưa lại đang nói lục cất cho ban này ban chỉ lục sao mai to cầm áo ấy phụ nu bia run bia nhu nhung để chia vào rong sâu trăm đại lục ăn đang ấy đó cho không ăn tẹt là bao vía đa hua vẫn toàn cho bạn là hốt đó vẫn bất khó cho bạn thế đấy nếu cứ chỉ ca chui bạn ấy thà ca đó cách xa bạn bạc ca sĩ ở đi để đi tránh bia sma nâng miên mà nụ là trời phụ ai nhu nhung ao tật tu tu gì thì ai được phép biết này mình phụ ai được phép xem nè mọi thiệt đừng dây kia cho bạn lại đừng nè nè anh chẳng có chân khối nè nó anh chẳng có bị sai thoáng anh cá tay sầm bách đó cách xa bạn bạc ca sĩ ở đi để đi bia sma nâng khâu có ba trăm chỗ để dùng người trang thẳng phụ anh tay anh tay chọt đi rõ thà bị báo thật nơi cao ông ca kiếp sẵn toát đập nôm và quả bà chia vì phía kỳ Việt Nam
anh vậy chắc này, phụ anh vậy thà thì nó tha ba cam chiến nó thưa ấy của ta Việt Nam này, Việt Nam kia ở đây xoay xoay sang Nam này, cho ở lại nó một cái đội tranh hái đi, bạn này thà mấy, bạn này thà kia ở nơi cam Việt Nam đấy là ngông, bạn này thà vậy để phụ anh trao kia về phê cả long tới bị mang sâu, phụ anh trao kia tha thắt nó khổ Việt Nam chưa có sao ta là từ à à ta là từ hai là sôi sôi u sột dậy là bọn tôi cầm đủ chân dậy này tăng cái chỗ non Hồ Chí Minh đi nè Việt Nam được biết trong chương pro này hơi ha cầm chưa nó không Việt Nam ấy ấy Nam Việt Nam đất nước của chung mình nè cho lấy cái đo trên bàn đấy thằng ấy bàn đấy tha đồng lay nên sầm đây là phụ ấy để trao kê bị pê cái lon tới nữa bị smile sâu ai cái phía bên phải mình nhông chơi với khâu thử anh ấy trao kế tha kế nó cao Việt Nam cái sao ba ba ca sĩ ơi nó sao là Việt Nam mẹ đất non Việt Trung sao là cái kết thúc dù hao dây dây là cái đo tranh bạch bạch xua của ấy tha mà nó cao Việt Nam mấy cái đo tranh bàn đấy đoạn bàn đi Việt Nam anh phốn mình chắc ấy bảo con đi trả lời một cái đo bàn này là bàn này sao mấy bàn này thả bây giờ phụ ai cha bậc anh cái lõm tới nó bị ắt bàn cả bị xong áo đằng sâu nên dừng dây giờ chắc ba cái đấy nắng á ai cứ phía bếp này mình ai cứ phía cục xem nè mua tiền ba ý khiếm ai cả hai đấy bà lưu phụ biên giới thay vì trận đánh sao trận đánh nhà mấy ba vì chỗ bà nhà hà nắng thua trận đàm tuần sao mẹ đi vô bài biết chỗ bà nhà hà nắng thua chỉ ở bột sao mẹ cho bán này đi vô bài cho là cái đỏ bột biết tranh bà à cái đỏ đàm tuần biên lấy bà hổ xì à hay mà tham biết tham biết chụp chơi đi à vậy để phụ ai chụp chơi cứ tai mua chụp ngót tê bọn con phải mất đang chụp nói ấy để phụ chưa là giống chụp chơi đang chụp nói ấy chụp ngót đại phụ bia chụp chơi cứ biết ấy lớn đi bia tới ban duôn mong tại nhà quên chất đang xong đang xin na duôn mong tại nhà và quốc và chia ao xong đang xin quốc cả cai lương đang lăng thì phụ ấy à lấy bom ôm chà nã lên đi nha nhưng chà nã lên đi bà xong bây giờ không anh sẽ làm bà tay của kết vô lại lấy dùm chà nã lên đi nha phải mất sao mà xí tịch cho con trai chỉ mua dùn cọc sổ cái chết sân trái rồi tạm nạc rỉnh tôi gửi sao này giá cắt khai buồn nó ở kê luôn nơi nơi bế này biết bán đây nó mà tìm hay bị cho lôi kia của mà ăn liếm đó tạm sẽ không dễ à thôi đấy xét nó bé lấy là cách à buồn khái đi biết thắt nó không cái sao mà ca sĩ ở VD thì ê để mình chụp con mình ăn lại chiến cho luôn phóng bà này sao mấy bà này thả phan ca này sao mà xin cắt ở dùn mong cái nhà đó này biết ăn ban thì thua chụp chỉ bà buôn khai nó nạc cho lần này bà đây thế chẳng hỏi để không dùn mong cái nhà này sao mà xin thì thua lùi được kế nó sẵn giá cắt khai buôn được kế nó cái tam rồi nước này lúc ấy thấy thơ mắt của cả cái hướng nắng mà nó chơi mà à lấy bị chụp chỉ ơi bị chụp chỉ men bạn này thả thay ca này xong gì cắt thay buôn ai vun mong cả nhà nó bị chặt làm nên lư làm mình ai nâng xong bằng gì giờ lôi cái bà mà toàn thiệt nè lấy đội tranh bà đây chui mà liên đây mau dừng vậy đế nhé phải mất bà tay à quay lại dừng vậy lên nó bị miến tiện sầm bay nó bao giờ đây sẽ không đại bán thì vậy hải dây thì không chuyện nào sau đây sẽ không chuyện nào non xong bằng gì thì chui quạt sổ sau đây sẽ không ai là dây thả luôn thua bao lôi xong gì rồi liên là sẽ không ai lôi nào rộp liền lôi vô cái trong cọc xó ấy dùn mong cái nhá này đại cầm bông ruột nó ra ra làm đấy đại miên mê cầm truyền bà kế nó cọc xó này chẳng mong cái nhá chụp chế ấy đấy. Sao mà xin dễ thử à vậy là sao mà xin dễ là chụp chế nó cứ ok cầm mong cái nhá chụp chế ấy hướng với chẳng bay mất chẳng miên bay mất ra cho thật tệ miệng tệ à CLV đi thì ấy đó mà phê phiền cho nắng ấy mấy cô ấp vô mình chế mấy đồng nang ria rồi bao xong bằng xí nó cái xong xí bà chun đồng nang ria rồi bao luôn tại bà chung cho mỗi cái nào bà tê lại rồi thiệt nơi phê đại luôn thua tạm bà chẳng của đồng nang ria bên côi không được phía vì nó sụp phía thì chặt cháy ao đồng nang ria xong bằng xí xong bằng xí xỉn nhé đặt bây bà chun đồng nang ria thì côi bà chung cho mỗi cái xe bà xong bằng xí hay năng lòng rí bà dây thật cho mọt này đăng cây sạc gọi bà ca CLV đi thì ấy đó không lớp bom bom chán hàng một người thế nhé chắc bom bom nhân xua xua thật thể liên tiếp à, cái giá ba ba ca nó mà phê bẻ ăn cho lắm mấy mấy củ bia bắt ba nhà hát vậy mà ba nhà hát tôi mà lấy
bánh hà nơi bế đai dùn mong ta nhá tam rô rương xong xì hà lục ấy nhá cho công tra chùm môi xong cắt khách buôn ở xong ấy để chết sân tay vào phát rí đi nơi bế đai lục ấy bán đặt nô bật tê à lâu à buôn khách nắng kì đặt chô khăn à cái sang bán bà ca xì ở mi đi chạy à chẳng là lục ấy kết chùm môi xong thăm mày xong xì thật xong à, nó như vậy đi mà bố đôi dưỡng biết hướng cái tay chân xong xì vậy ta mà đây chăm chui cua cả cài ở hướng đang làm một mình nè chăm chui cua cả cài à lấy cái vuôn mong cái nhá chốc chơi ấy vuôn mong cái nhá xong xí chốc chơi ấy lục thiên sau đây mơ tới rồi ông thầy mơ này cả lạc liên này chưa tới và bên ấy thẹp tới thật chốc chơi ấy lấy dân khơi bự lưỡi băm băm ấy bóng bóng chàng nào bự thấy à lấy cái kia trong lưỡi cả hướng xí xí âm bi ấy ní và không có đây thì âm bi ní cứ chơi ca chùm run sẽ được cây trở viên là diễn trang là diễn thamay thi thật nơi cao chát là bỏ diễn thi nè chân phụ ai vô ở nông vô thần liên khắp thôn này chân bà này tham ấy bà này tha phía kỳ bà chăng bà ra chơi cơ rương thật à tăng bị đám ra hốt màu đỏ bên đi bà sân chơi phụ bà chăng thà chốc chơi có ạ chứ này vì phụ ấy phụ hả ná chốc chơi mấy khó là cả nạc bạn vô bà ạc nên phân à cặp bông rót chào cúc đang hay nhớ cho chúng chơi hả mấy bởi như là ra chơi nó mà bị lâu dịch ra chơi nào tăng pi ai chắc bắp sẽ chết mùi tăng pi sắp đánh ai chô phở các ba là mùi lúc ở cây rốt thang thoa mà nó bị pi phía bấy mà hà sắp bông mùi đây là nạc bạm chơi chôn căn này quên tay là hốt nó phê phải cho quán nóng thổng hay là hốt mà bà à lời đi mà bà ra chơi chôn chôn khối à năng ạ hay năng phải chi phu nó lại chô bà ra chơi bạn ngọt sân mà đấy chẳng ở cơn bóng bóng phải mất người thì áp của bạn ở kia bà để xa thay nhạc chạy cái tên mà nơi thế lại là nó hiểu bà những bà cho bà cả một đi để xa tại vì là lái nhạc chạy cái tên nơi dân châu trong công tờ bà lấy nít đặt được ra trăm đồng bà đọc việc đặt được ra chắc miền ấy bà khơi cầm bằng phải mất đó vì được trong lại ở đó ở khơi nhé nó phải mất hay mà đăng hàng YouTube nó ban lại để ở thế thằng mừng bài trường ban thế bà nhạc chạy cái tên nữ bữa nhạc chạy cái tên nữ vì là con đặt lại cướp dừng bài sốc phóng YouTube hơn ngày mỗi nốt bài sốc mà khê chiến YouTube thèm của mỗi hỏi đây nè còn ba đây phải mất á bà ôi chùm em xua bà luôn à kẹo bài sốc bà bóng phải mà nạ bà ở cuốn cho anh bà chắc là lớp bóng ông phải mất bà phía kì bà chàng bà trên thôn khốn á bà lớp nâng bà hãy dùm bà để chú lúc bà chùm em chú hai thật chân khôi bọc xanh bà bà lột lương chào này bà lòng thầy bà này thả mách bà này thả bốt để biết lọc cắn cho bằng nhiều mùi dưỡng đỏ bốt bê chào thôi đọp sầm bát đây chuyện đam tuân là bao viên sầm nhạc rô xí ở lấy đọp trộp ông tranh mà bạn thấy mình ấy chết mình ấy hổ xí tiếp ha mình hổ xí này bà hai nét là chốt chơi thông một phát cứ mong cho nhà hay xong gì bà mong nhà cái chốt chơi cái o sầm ai ghé cắt hại buồn được ấy cắt hại buồn được tranh pi cái sao ba ba ca xí ở bên thì ấy chẳng hạn cái son giá này đang xí thì mua luôn mong cho nhà nó hiểu cái chập làm phượt phượt trong chợ đó nè và chốt chơi ấy lúc thiên tử họ mà liên ấy vì mong cho nhà thế mà lên muốn đây ba trở liên á đây sẽ không dễ tha cho tao đó mày liên hay à ngay cho khá thật lệ khá đó à nhưng khi bị đổ đó bọn phố đó mẹ thích liên đấy ngay đúng không ý bọn phố hôn mình mẹ xong mình mẹ xong mình xin phlư là hốt đó là hốt đó phlư là hốt đó cắt khách buôn ở kia thế mẹ xong xin phlư đó còn lắm thế phố lôi bị chết hơn vô sân tân thì phố đăng ta thơ vô bài mà chụp bệnh đăng vừa á chè kê hai ba này ba đang lo mà thế cả vô lôi sắt đấy tinh chặt ca tinh ấy nơi răng mang chở đó lục thiên mà bẹn hết đấy nhé chẳng hay đây lục thiên thằng nặng bạc nơi chẳng nghe chẳng dơ dơ nó khen khóa đấy mấy khóa lục thiên ăn đôi bị cọc so chở anh sẵn ấy khóa lấy tiết anh đang nhìn dễ sẵn mạnh đó nè mà khóa đấy dễ sẵn mạnh lục thiên mấy khóa lắm